Хәерле кис, тамашасылар. Һаумыһығыҙ. Атай менән ағайым һаман юҡ. Оҙаҡламай ҡайтырҙар, ҡыҙым. Әйҙә, үҙебеҙ генә башлай торайыҡ. Оҙашалар. Борсолма, Гүзәл. Атайың Өфөнө бик яҡшы белә. Данис! Ғафу итегеҙ, Башҡортостан ҡунаҡханаһына нисек барырға? Унда автобустар күп йөрөй. Нисәнсе автобусҡа ултырырға һуң? Икенсе, 66-нсы, 24-нсе. Оҙаҡ барырғамы? Юҡ, 3-4 туҡталыш. Автобус ҡунаҡхананың ҡаршыһында туҡтай. Ярай, рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Повторяйте, вместе с нами. Ғафу итегеҙ, Башҡортостан ҡунаҡханаһына нисек барырға? Ғафу итегеҙ, Башҡортостан ҡунаҡханаһына нисек барырға? Унда автобустар күп йөрөй. Унда автобустар күп йөрөй. Нисәнсе автобусҡа ултырырға һуң? Нисәнсе автобусҡа ултырырға һуң? Икенсе, 66-нсы, 24-нсе. Икенсе, 66-нсы, 24-нсе. Оҙаҡ барырғамы? Оҙаҡ барырғамы? Юҡ, 3-4 туҡталыш. Юҡ, 3-4 туҡталыш. Автобус ҡунаҡхананың ҡаршыһында туҡтай. Автобус ҡунаҡхананың ҡаршыһында туҡтай. Ярай, рәхмәт, һау булығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Ғафу итегеҙ, Башҡортостан ҡунаҡханаһына нисек барырға? Унда автобустар күп йөрөй. Нисәнсе автобусҡа ултырырға һуң? Икенсе, 66-нсы, 24-нсе. Оҙаҡ барырғамы? Юҡ, 3-4 туҡталыш. Автобус ҡунаҡхананың ҡаршыһында туҡтай. Ярай, рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Эй, улым, Дедушка, вы заблудились? не знай, не понимай. Мен улым ҡыҙыма китеп барайым. Адресы нисек? Адресы Октябрьдең 50 йыллыҡ урамы 14-нче йорт. Это где-то напротив дома печати. Вам надо на 5-й автобус. Бабай, 5-нче автобусға ултыр да Дом печати матбуғат йорты туҡталышында сығырһың. Бәлки шунда һинең эҙләгән йорт. Ай, рәхмәт улым, ай, рәхмәт. 5-нче автобус ҡайҙа туҡтай һуң? Ана, бар, шәберәк. Повторяйте вместе с нами. Мен улым ҡыҙыма китеп барайым. Мин, улым, ҡыҙыма китеп барайым. Адресы нисек? Адресы нисек? Адресы Октябрьдең 50 йыллыҡ урамы 14-нче йорт. Октябрьдең 50 йыллығы урамы 14-нче йорт. Это где-то напротив дома печати. Вам надо на 5-й автобус. Бабай, 5-нче автобусға ултыр да Дом печати матбуғат йорты туҡталышында сығырһың. Бабай, 5-нче автобусҡа ултыр да матбуғат йорты туҡталышында сығырһың. Бәлки шунда һинең эҙләгән йорт. Бәлки шунда һинең эҙләгән йорт. Ай, рәхмәт улым, ай, рәхмәт. 5-нче автобус ҡайҙа туҡтай һуң? 5-нче автобус ҡайҙа туҡтай һуң? Ана, бар, шәберәк. Ана, бар шәберәк. А теперь проверим. Дедушка, вы заблудились? Не знай, не понимай. Мен улым ҡыҙыма китеп барайым. Адресы нисек? Адресы Октябрьдең 50 йыллык урамы 14-нче йорт. Это где-то напротив дома печати. Вам надо на 5-й автобус. Бабай, 5-нче автобусга ултыр да Дом печати матбугат йорты тукталышында сыгырһың. Бәлки шунда һинең эзләгән йорт.
Ай, рәхмәт улым. Ай, рәхмәт. 5-нче автобус кайда туктый һуң? Ана, бар, шәберәк. Ай, рәхмәт, шөкер. Тизрәк өлгерәйем әле. Мин әле юл күрһәтегез инде. Куйда? Универмагка. Бында якын тирәлә универмаг бармы? Был терле универмаг юк, апай. Автобуста барырга керек. Ниндәй номерда? Икенсе. Ниндәй тукталышта төшәргә? Универмаг Уфа токталышта. Озак барыргамы? Йөгереп барһагыз якын, атлап барһагыз озак. Рәхмәт, балалар. Бик һәйбәт аңлаттыгыз. Повторяйте вместе с нами. Мин әле юл күрһәтегез инде. Миңә лә юл күрһәтегез инде. Куйда? Кайда? Универмагка. Бында якын тирәлә универмаг бармы? Универмагка. Бында якын тирәлә универмаг бармы? Был терле универмаг юк, апай. Был тирәлә универмаг юк, апай. Автобуста барырга керек. Автобуста барырга кәрәк. Ниндәй номерда? Ниндәй номерда? Икенсе. Икенсе. Ниндәй тукталышта төшәргә? Ниндәй тукталышта төшәргә? Универмаг Уфа токталышта. Универмаг Уфа тукталышында. Озак барыргамы? Озак барыргамы? Йөгереп барһагыз якын, атлап барһагыз озак. Йөгереп барһагыз якын, атлап барһагыз озак. Рәхмәт, балалар. Бик һәйбәт аңлаттыгыз. Рәхмәт, балалар. Бик һәйбәт аңлаттыгыз. А теперь проверим. Мин әле юл күрһәтегез инде. Куйда? Универмагка. Бында якын тирәлә универмаг бармы? Был терле универмаг юк, апай. Автобуста барырга керек. Ниндәй номерда? Икенсе. Ниндәй тукталышта төшәргә? Универмаг Уфа токталышта. Озак барыргамы? Йөгереп барһагыз якын, атлап барһагыз озак. Рәхмәт, балалар. Бик һәйбәт аңлаттыгыз. Ярый, һау булыгыз. Авлы. Исән булыгыз. Привет. Привет, красавица. Сәлам. Кайһылай оҙаҡ йөрөнөгөҙ һеҙ атаһы? Сначала ждали Даниса из школы. Потом помогали прохожим найти улицу. Вот так время прошло. Яулай булғас, һөйләп ебәрегеҙ әле. Кемдәргә юл күрһәттегеҙ һеҙ? Кемдәргә юл күрһәтмәнегеҙ дип һорасай. Ну, хорошо. А теперь давайте продолжим наше знакомство с Уфой. Давайте. Әстәй, абыл ниндәй һәйкәл? Был Салават Юлаевҡа һәйкәл. Уны кем эшләгән? Скульптор Тавасиев ижад иткән, ә архитекторы Ғәйнетдинов. Мөхәббәт һәйкәл. Эйе, ҡыҙым, Мөхәббәт батырға мөхәббәт һәйкәл. Был Нестеров исемендәге Дәүләт художество музейы. Яңыраҡ беҙ унда булдыҡ. Абыл ниндәй музей? Археология һәм этнография музейы. Һәр йортта бер музей. Был Рус Академия драма театры. Ул ҡайҙа урынлашҡан? Өфөнөң Үҙәк урамы Октябрь проспектында. Абыл нимә? Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры. Беҙҙән йыраҡмы? Юҡ, яҡын. Ленин урамында. Минең операға барғым килә, әсәй. Барырбыҙ, ҡыҙым. Аҡбуҙат ипподрома. Һин унда ҡасан булдың әле? 11 октябрҙа республика көнөндә. Атайыма алып барҙы. Һин эштә инең. Өфөлә юғары уҡыу йорттары бик күп. Юғары уҡыу йорттары? Эйе, Башҡорт дәүләт университеты, авиация университеты, аграр университет,
сәнгать институты, Кунак йорты, Каруан Харай, Өфөнең тагы бер күркәм урыны. Һуңгы елларда Өфөлә яңа йорттар, театр, мәктәп, банк, магазиндар төзелде. Өфө яшәрде, матурланды. Да, Уфа красивый город. Эфе матур кала. Мин Өфөне яратам. Өфөгә яшәйм. Атаһы, сак кына дөрес әйтмәнең. Өфөгә яшәйм түгел, ә Өфөлә яшәйм. У меня проблемы с окончаниями. Небольшие, но в основном ты путаешься в окончаниях склонений существительных. Хорошо, я постараюсь исправиться. А теперь давайте перейдем к падежам. Урам. Улица. Притяжательный падеж. Урамдың. Улицей. Направительный падеж. Урамға. Улица. Винительный падеж. Урамда. Улицу. Исходный падеж. Урамдан. Из улицы. Местно-временной падеж. Урамда. На улице. Теперь я попробую сам. Йорт – это дом. Йортон ташин карайм. Йортка инем. Йорты акшатам. Окшатам. Окшатам. Йорттан үзем Сыгам. сығым. Күнленем йортта қала. Повторяйте, повторяйте, повторяйте вместе с нами. Йортон ташин карайм. Йорттың тышын қарайым. Йортка инем. Йортқа инәм. Йорты акшатам. Окшатам. Окшатам. Йортты ұқшатам. Йорттан үзем Сыгам. сығым. Йорттан үҙем сығам. Күнленем йортта қала. Күңелем йортта қала. А теперь проверим. Йорт – это дом. Йортон ташин карайм. Йортка инем. Йорты акшатам. Окшатам. Окшатам. Йорттан үзем Сыгам. сығым. Күнленем йортта қала. Таптым, нашел. Неме таптың? Ер, һүҙҙәрен һөйләйемме? Әйдәле һөйләле ул. Тау башында балҡый бер ҡала. Ул ҡала Өфө тип атала. Яҡтырып яна йондоҙҙары, матурҙар егет һәм ҡыҙҙары. Афарин улым. Уңға направо. Һулға налево. Тура прямо. Ҡаршыһында напротив. Туҡталыш остановка. Ҡунаҡхана гостиница. Урам улица. Йорт дом. Һәйкәл памятник. Ҡайҙа урынлашҡан? Где расположен? Нисек барырға? Как идти, как доехать? Ниндәй туҡталышта төшөргә? На какой остановке выйти? Нисәнсе автобусҡа ултырырға? На какой автобус садиться? Өфөнөң күрке, Өфөнөң күрке. Өфөгә барам, Өфөгә барам. Өфөнән үтәм, Өфөнән үтәм. Өфөлә ҡалам. Өфөлә ҡалам. Здорово. Қал болғыр. Өфөлә ҡалығыҙ. Хушығыҙ. Мы с друзьями не скучаем.